Bonjour, voici une fable de Jean de La Fontaine, la jeune veuve. La perte d'un époux ne va point sans soupir. On fait beaucoup de bruit, et puis on se console. Sur les ailes du temps, la tristesse s'envole. Le temps ramène les plaisirs. Entre la veuve d'une année et la veuve d'une journée, la différence est grande. On ne croirait jamais que ce fût la même personne. L'une fait fuir les gens et l'autre a mille attraits. Au soupir vrai ou faux, celle-là s'abandonne. C'est toujours même note et pareil entretien. On dit qu'on est inconsolable, on le dit, mais il n'en est rien. Comme on verra par cette fable, ou plutôt par la vérité. L'époux d'une jeune beauté partait pour l'autre monde. À ses côtés, sa femme lui criait « Attends-moi, je te suis ». Et mon âme, aussi bien que la tienne, est prête à s'envoler. Le mari fait seul le voyage. La belle avait un père, homme prudent et sage. Il laissa le temps en couler. À la fin, pour la consoler, « Ma fille, lui dit-il, c'est trop verser de larmes. Quel besoin le défunt a que vous noyez vos charmes. Puisqu'il est des vivants, ne songez plus aux morts. Je dis pas que tout à l'heure, une condition meilleure change en des noces ses transports. Mais après un certain temps, souffrez qu'on vous propose un époux beau, bien fait, jeune, et tout autre chose que le défunt. Ah, dit-elle aussitôt, un cloître est l'époux qu'il me faut. Le père lui laissa digérer sa disgrâce. Un mois de la sorte se passe. L'autre mois, on l'emploie à changer tous les jours, quelque chose à l'habit, au linge, à la coiffure. Le deuil sert enfin de parure, en attendant d'autres atours. Toute la bande des amours revient au colombier. Les jeux, les ris, la danse ont aussi leur tour à la fin. On se plonge soir et matin dans la fontaine de jouvence. Le père ne craint plus ce défunt en chéri. Mais comme il parlait de rien à notre belle, « Où donc est ce jeune mari que vous m'avez promis ?» dit-elle.